Yan na. Tos. Pengis na. Oo, pengi. Ano ka muna? Ano ba, purified ba to? Oo, adik. Peke lang. Hindi mo na. Oo, sige. Talaga? Oo, ayaw mo. Oo. Kulit ala. Hindi nga. O, sige, wag na. Ayaw, bus na. Wala na laman. Ano yan? Ano yan, tol? Parang kadalamunan lang. Okay. May tapo ka naman. Piso na naman, napakadaya nyo naman eh. Unyok ka. Iwan namin. Okay. Okay. Napasok ka. Sige nga, pakita. Sabi nyo compost ah. Okay. Oh. 1, 3, Compost ko. Okay. 1, 2. Galing ah. Tingin. Hello. Pinos nyo lang to eh. Adi. Pinos. Tuloy na lang.